Diwar-benn soudarded an tan. Gouzout a refet piv eo soudarded an tan ? Ouais. C'est une récitation. Gloar ha deoc'h-c'hwi soudarded, je suis pas sûre, Gloar deoc'h-c'hwi soudarded an tan, c'hwi n'ho peus ket damant na d'hoc'h amzer na d'ho poan. Evit mont d'ober brezel d'an tan-gwall, kroget e ti Jobi pe ti Feñch ar Gall. Ken dispont all hag ar brezel d'an dour, beuzet ennañ bioc'h Visant an Our. Mont a reoc'h ivez d'en em gannañ eus ar gwenan hag ar gwesped flemmet ganto bugale Tinan. Da vont da sikour an dud, c'hwi zo dispar, ar re zo torret o c'heun pe torret o gar. Mari-Anna an ti kozh, semplet e-touesk ar pour, Marc'harid gouzoug-hir, kouezhet en ur poull a dour. Bep a bloavezh mat deoc'h, après je sais plus, bep a bloavezh mat deoc'h hag hag soñj vat deoc'h da gaout leun a blijadur en noz-mañ hep rankout mont war-dro tud glazet pe tud klañv. C'est pour le réveillon des pompiers, quoi. Peut-être que j'ai loupé un peu là.